Асхыс аймаандағы Ӧӧк Пилтір аалдағы школада июнь ай соонда тыхтағ тоғыстары пасталған. Пу ӱс хадыл тураны толдыразына иптеп саларға прай 84 муң азыра салковай сых парған. Амды мындағы тоғынҷылар, ол санда ӱгретчілер, школаны арығ тутчатхан кізілер тураның істін иптеп, улуғ маң чоохталар. Оларға ідӧк іҷе-пабалар чахсы полысчалар, сырлапчалар, хазартыпчалар. Ағаа хоза, мында пірее чирлерде хохталған орыннарны чағарға килісче. Че ӧӧні мында прай тоғыстарны СанПиН-нің сағамғы кирексіністеріне килістіре ит саларға кӱстеніс. Сырлирға кирек ниме-нооларны аларға оларға идінҷек полысча. Піске полысча краскалар аларға, прай тоғысха, ремонт идерге хайдағ нимелер кирек аларға индивидуальный предприниматель Асхыстың Бурнакова Елена Вадимовнаның піс чоохтазып алғабыс. Ол піске прай ниме алып, прай піске полысча. Прай класстарда, школада, коридорларда, спортзалда, актовый залда прай сырлалча, хазартылча, сыбыпчалар прай киректерді, хайдағ краннар, прай номерлер, прай туалет нимелерді прай піске тимнеп саларға кирек. Пӱӱлгі чайғы Ӧӧк Пилтіріндегі школа уғаа оңнағ полды. Мында паза пір чапсых кирек иділ парды. Асхыс аймаандағы ӱлгӱлернің полызиинаң пылтыр тиксі тыхталған спортзалның хыры пӱӱл наҷылал парды. Пу школа 1972 чылда пӱдірілгеннең пеер мында тыхтағ тоғыстары иділбеен полғаннар. Аннаңар чайғы кӱскӱде наңмырлар чағза, потолоктаң суғ кірҷең полған. Амды пу сурығ пӧгіл парды. 496 муң азыра ахча пирілген пу чыл, прайзы полысханнар, паза пу 12 июльдаң сығара 19 июльға читіре спортзалдың хырын прай тыхтапсханнар. Тыхтаан аны индивидуальный предприниматель Сагалаков Семён Натурович позының тыхтағҷыларынаң хада. Маңнанғаннар пір, ну, пу кӱннерге наңмыр чох туста. Сағам за спортзалның істін сырлап саларға халды. Кирек нимелерні аларға полыс пирер орындағы аал чӧбі. Ӧӧк Пилтіріндегі школада тыхтағ тоғыстарын август айының пастағы кӱннерінде тоос саларлар. Анаң оларның наа ӱгредіг чылына хайди тимнен салғаннарын ӱнетін комиссия киліп, сыныхтап паалир. Пӱӱл пу школада 235 олған ӱгренері кӧрілче. Олар чарых паза истіг класстарда піліс аларлар.